memberikan waktu sedikit kepada kami untuk menyampaikan pesan-pesan agama. Bapak-bapak, ibu-ibu, ambo caliak jam lah jam 9 kurang 10. Ambo ceramah, Pak, Ibu, labiah kurang 20 minik sajo. Sudah tak sudah, ambo baranti mangaji. Lai sepakat Apak jo Ibu? Ambo lai. Ndak. Apak-apak, ibu-ibu, awak lansuang sajo ka pangajian, mangingek jo manimbang. Kalau kito tinjau, ibu-ibu, apak-apak, labiah kurang 2 bulan kito dihantui oleh namonyo corona. Corona, ibu-ibu jo apak-apak, panyakik yang sangat ganas. Panyakik yang sangat ganas, badokek awak jo urang corona, ibu-ibu jo apak-apak, pindah ka awak. Apo lai kok sampai awak dek aia ludahnyo, dek basin, dek basolem, dek sagalo macam. Bahkan bapak-bapak, ibu-ibu, manusia nan lah mati di dunia, jutaan manusia. Manusia yang telah meninggal di dunia jutaan. Anak-anak pado talantar, ibu-ibu jo apak-apak yang sedang berpendidikan mulai semenjak TK sampai ke perguruan tinggi. Pengusaha-pengusaha pada ambruk. Apapun kegiatan kita, bapak-bapak, ibu-ibu, banyak yang tidak jalan. Ibu-ibu, bapak-bapak, salah satu apak jo ibu ujian oleh Allah. Ujian kepada kita. Azab kepada orang-orang yang kafir. Baca surah Ar-Rum ayat yang ke-41. Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudziqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un. Telah terjadi, kata Allah. Kerusakan telah datang, telah terjadi di lautan, di daratan. Bima kasabat aidin nas, ulah perbuatan manusia. Ulah pekerjaan manusia, ulah usaha manusia. Lalu Allah datangkan cobaan. Allah datangkan corona, wabah yang sangat ganas. Wabah yang sangat mematikan. Supaya kita kembali kepada Allah. Bapak-bapak, ibu, kalaulah kito introspeksi, awak renung-renung, baru saketek ujian, Bapak, je. Baru saketek rasonyo manuruik Allah Subhanahu wa Ta'ala, apo lai nanti di kampuang akhirat. Apo lai nanti di alam barzah, kampuang akhirat, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo lai awak sabuik narako, neraka yang sangat dahsyat. Ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, kembali awak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mano yang alun juo sujud kepada Allah, sujudlah ka Allah. Mano yang masih batumpuak-tumpuak juo jo doso, Bertobatlah kepada Allah, tubu ilallah taubatan nasuha. Tobat ka Allah. Tobat nasuha. Wabah yang sangat berat. Apa-apa ibu-ibu, banyak manusia, bapak-bapak, ibu-ibu yang sangat mengundang kemarahan Allah. Mengundang kemarahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah datangkan bencana besar. Kalau kita hitung ibu-ibu jo apak-apak, banyak manusia di dunia ko mambaok neto surang-surang. Kacak boti bak boti, kacak longan bak longan. Padahal dunia ko apak-apak ibu-ibu dak awak yang punyo. Dunia, apak jo ibu, langik, isi sagalo yang ado di langik, di dunia. Dak ado yang punyo awak, jangankan itu, malah setiap jiwa kito, pribadi awak ko, ha, badan awak ko, dak awak yang punyo. Iyo dak? Awak hak pakai barang pinjaman Allah. Nyo agiah awak di Allah tu roh, napas. Tak ado yang awak yang punyo di apak-apak ibu-ibu. Mati awak kini apak jo ibu, indak ado urang yang bisa mempertahankan. Jangankan urang, anak awak, suami awak, istri awak, keluarga awak, indak ado urang yang mampu di apak-apak ibu-ibu mempertahankan awak. Iyo dak? Lai picayo? Apa kata Rasulullah? Nanti kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan datang kepada umat ambo bisuak, akan datang kepada anak manusia nanti, kata Rasul. Bilo mano dunia tu lah tuo, setidak-tidaknyo dari limo persoalan, kata Rasulullah. Yang pertama, kata Rasul, kiblatuhum dirhamun. Kiblat manusia ko bisuak pitih. Banyak pitih abang sayang, dak ado pitih abang sayang, abang tobang. Iyo dak? Yo, nah. Oh. Awak jadi urang terhormat. Mungkin urang terhormat jo awak karano dek pitih awak banyak. Urang kayo dihormati urang, urang banyak pitih, punyo pangkat, punyo jabatan, punyo haroto yang bagitu banyak. Padahal Allah itu, ibu-ibu jo apak-apak, Allah tidak akan mamandang kapado kakayaan kito, jabatan kito, rancak awak. Apo ndak? Tapi lah. Dah tu dipandang oleh Allah. Innallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah mancaliak kapado hati dan amalan kamu. Oh, rancak awak dak ka diliek, rancak awak di Allah, kayo lah awak namonyo, presiden lah awak, gubernur lah awak namonyo, pak jorong lah namonyo, sagalo macam yang kito sandang, dak ka diliek di Allah. Lai picayo apak ibu? Allah mancaliak kapado hati dan amalan kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang sarancak-rancak kamu, kecek Allah, nan sasontiang-sontiang kamu baisuak, kecek Allah, ayyukum ahsanu amala. Sia di antaro kamu yang paling rancak amalannyo? Baladang ajo amal, manjalang tutup usia. Amal. Tu yang diliek dek Allah. Ado lai apak-apak. Jadi bukan dek harato awak banyak, kekayaan awak banyak, anak awak hebat-hebat, balimo anak jadi urang kasado-sado. Tu jadi ko ambiak anak ambo, Pak, dak itu kecek ambo dek. Anak awak hebat-hebat di Jawakarta, anak ado sontiang-sontiang di situ, pitihnyo banyak. Di Banduang lah namonyo, di Surabaya lah namonyo, potang ko pulang. Onde-inde tuan, tangguang-tangguang mambao oto doh. Manyomiak oto di laman awak, ado oto Avanza, ado oto Pajero, ado oto Fortuner. Tak tangguang-tangguang oto. Tapi bukan itu apa-apa itu. Dah. Bukanlah kekayaan kito, Apak, bukanlah pangkat jabatan kito, indak, sakali lai. Allah sangaik mancaliak kapado amalan kito. Kito tinjau amalan awak. Kito silau ibu-ibu jo apak-apak tu, sagalo perbuatan kito. Untuak itu, apak-apak, ibu-ibu, jan kito terlalu cinta kapado piti. Dak buliah kami punyo piti doh, Pak. Lai buliah, ado inggo batehnyo. Yang kedua, kata Rasulullah, akan datang kapado umat ambo bisuak, wa hubbud dunya. Urang cinta kapado dunia, lupo kampuang akhirat. Inilah tibo, Apak, je. Urang sayang kapado dunia, lupo kampuang akhirat. Dunia adolah samantaro, dunia adolah permainan. Iya. Salawatlah pada Nabi, Nabi pesuruh Allah, niscaya rahmat Tuhan selalu dilimpahkannya. Wahai insan, sadarlah, hidup kita di dunia hanyalah sementara, semua akan sirna. La, la, la. Dek ibu-ibu balaguan, kamu cubo Allah sarupo itu. Iya dak? Iya. Siapa ingin ke sorga, pintu selalu tak mudah dimiliki, hanya tu orang suci. Jadilah pintu sorga dengan, jadilah pintu sorga dengan amal sendiri. Iya, iya. Carilah pintu sorga jo bini yang kamek. Carilah pintu sorga jo laki yang ganteng. Carilah pintu sorga dengan amal sendiri. Hindarkanlah semua perbuatan. Jangan manggunjang-gunjang je lai. Hindarkanlah semua perbuatan yang keji. Hindarkanlah semua perbuatan yang mungkar. Jauahlah dari bagunjiang, jan sabuik-sabuik jo urang lai. Iko bagunjiang ni mano mancandu. Nendak tempo manyabuik urang di bulan puaso, urang puaso nyo bagunjiang. Di kodai bagunjiang, di jalan bagunjiang, di ateh onda basabuik urang, di ateh umah. Sasaat manyalok babuko basabuik pulo urang. Laki urang monggok, awak pulo nan tak lomak. Kan laki awak nan monggok. Bagunjiang, ya Allah, ya Tuhan. Nendak tempo manyabuik urang ajo, tolong manawi siang malam. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sittatun ahya tuhbitul amal." Enam macam, kata Rasulullah, sebagai penghancur ibadah. Yang pertama, al-istighalu bi uyubil khalqi. Basah lidahnyo daripado manyabuik aib nan ado di urang. Nan paling rancak, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Caliak diri awak, paratian diri awak. Tungau di sabarang lawik, nyo joleh, tahu, nampak deh, tapi gajah. Palipuak mato di suruak-suruak neh. Salah urang joleh dek nyo, salah inyo tak joleh. Kok kito ibu-ibu apak, jauahlah dari manyabuik-nyabuik urang. Jauahlah dari bagunjiang. Salah satu sakali lai penghancur ibadah yang akan menghabiskan ibadah, pianggang ibadah. Nomor nomor satu, sibuk jo oik nan ado di kampuang. Yang paling kuat, sumbayang dak tangguang-tangguang, taat dek Tuhan, badoa ibu yang panjang, tapi pagunjiang. Allahu Akbar. Tangguang sumbayang ibu nan lamo. Sudah sumbayang, kita tahu patang kali pai barolek, patang. Pai barolek patang. Lai kak tu di lapau. Asin tahu. Anak daro, eh, anak daro itu ka bantuak Pak Marwan. Eh, kami kan datang. Dak kami kan. Itulah baliak apo yang batalok di situ. Lah, sangenek jaji gulai, kuah-kuah jo ni. Kuah-kuah ngenek. Tu si bodak si ketek. Dagiang, dagiang, dak ado, dah siap maambiak mugo gulai kan. Wah, apo jo apo tu. Ado urang sarupo itu? Ado dak? Isi kelek, dok urang. Ado ciciak. Ado. Solatnyo ndak tangguang-tangguang, puasonyo puaso sunat, solat tarawih. Basidokah, bacaan Al-Quran ndak tangguang-tangguang, apak jo ibu, tapi pagunjiang. Jadi, apak-apak ibu-ibu, nan kaduo kata Rasulullah, "Wa hubbud dunya," sayang ka dunia, lupo kampuang akhirat. Dunia ibu-ibu jo apak-apak tu lah ambo kecek ka apak-apak ibu-ibu. Paliang-paliang dunia awak nikmati, awak kuasoi, manjelang mati, manjelang tutup usia. Iyo dak? Kito pakai kontrak. Kalau kontrak lah habih, kalau jatah ndak ado lai apak-apak ibu-ibu nanti, pado gilirannyo kito barangkek, mau tidak mau, rela atau indak, suko atau indak suko, kito barangkek. Tu. Untuk itu, apak-apak ibu-ibu, marilah kito perkokoh hubungan awak jo Allah, hablum minallah wa hablum minannas. Taatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solatlah awak sabalunnyo solat kaliak urang. Salimuilah badan sabalunnyo agiah salimuik kain putiah jo urang bisuak. Mandikanlah badan awak sabalunnyo mandian jo urang. Lieklah lubang di pusaro. Iyo, lubang kuburan. Sabalum awak masuak ka situ, introspeksi diri. Taatlah kepada Allah. Sempurnakanlah ibadah kito, ibu-ibu jo apak-apak. Sempurnakan puaso awak, sempurnakan solat awak, apak-apak, ibu-ibu. Apo lai apak-apak, ibu-ibu, yang nomor satu nanti, awalus sholah yaumal qiyamah, yang paliang partamonyo tareso di Allah nanti adolah solat. Sempurnakanlah solat awak. Salah, jangankan bacaan yang kurang pas, tasydid dak dibaco, barubah arti. Ambo agiah contoh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Matoari makna arti. Kanapo? Karano tasydid dak awak baco. Yang ado di situ, iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dek copek awak batuka buluah lotak ciek lai. Ihdinas siratal mustaqim. Bacokan awak. Hampir samo bunyi. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Tabacokan. Sirangkak artinyo. Oh Tuhan sirangkak, tunjuaki kami jalan ini. Kanapo? Karano batimbang lotak, tabaco ta dek awak dek copek-copek. Bisuak ibu-ibu jo apak-apak, rumpun godang, buah dak balaku, ko dek kito topiak. Rumpun godang di dunia ibarat padi, gumpo lai tahu padi. Padi banyak, pupuaknyo banyak, jadi padi sagodang-godang gantang rumpunnyo. Rupo gumpo apak-apak ibu-ibu. Lah gumpo lai nyo, Pak, ai nyo ka, anu, moto tobik samo jo kawan bisuak lai, lai nyo sabik dek urang lai, lai nyo iriak dek urang lai. Di mano bapisah padi ampo nanti? Di tompian. Nan padi ampo tu lah tobang 5 meter kian, samo jo bangkuak. Ado lo padi ciek lai apak-apak ibu ampo borek, ampo borek. Tahu lo inyo jo ampo borek, apak jo apo inyo? Inyo pindah ka baliak tompian lotak siko dulu. Lai tahu ampo borek? Baisi-baisi sakorek. Nan boneh lah maluncu ka dalam katikiang. Nan padi ampo apak-apak ibu-ibu, jankan awak mamakan itiak ajo, dak kan ado nan ka diambiak dek itiak, itiak jo ayam dak lo ado nan ka diambiak. Namonyo ampo. Ampo borek jadi juo lah apak-apak ibu-ibu. Lai dimakan juo dek itiak, lai dimakan juo dek ayam. Jan tergolong kito, jan ka manjadi ampo tobang awak, jadi ampo borek ajo, jan awak bisuak andaknyo tergolong lah kito. Kapado padi nan boneh masuak ka dalam hati. Sempurnakanlah ibadah awak. Sempurnakanlah solat awak, ibu-ibu jo apak-apak. Apo lai kok ndak solat awak? Apo lai kok ndak sumbayang apak-apak, ibu-ibu? Iko balimo di ateh umah, balimo. Kalimo-limo ni dak ado nan sujud kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah, summa naudzubillah. Malaikat apak-apak ibu-ibu, didoaan urang-urang yang dak sumbayang, jangan ka malaikat, tanah nan kito pijak badoa kapado Allah, "Ya Allah, cabuiklah, ya Allah, copeklah inyo mati, ya Allah, dak tahan dek ambo nyo pijak ko di mano ari, ya Allah. Copek inyo mati," badoa tanah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, supayo awak copek mati, copek maningga dunia. Kanapo bapak-bapak, ibu-ibu? Karano inyo ndak solat, kadang-kadang solat, kadang-kadang indak, kadang-kadang sumbayang, kadang-kadang indak. Dalam